Dobro večer, dobrodošli na drugi večerašnji panel posvećen street artu. Impresivna ekipa danas ovdje sa nama. Da krenem od dame, Sabina Maslo, Street Art Festival Mostar, koji je evo nedavno upravo završen. Adnan Hamidović-Venki, najstariji u današnjoj ekipi, nije pionir, ali blizu pionira. Ja sam zadnja generacija. To je to. Benjamin Čengić, obojena klapa, i Ljubomir Todorović, također vizualni umjetnik, docent na fakultetu, predavač i također se bavi street artom. Iako mogu da naglasim, magistar ulične umjetnosti. Jedini takav u državi. Ovo nije to baš tako. Mislim, teorija je moja jača strana u praksi. Školovanje u čast. Jeste. Dobro večer, dobrodošli. Ajmo nekako redom, ali naopačke. Sabina, evo, završen je 11. po redu Street Art Festival Mostar. Čestitke, pratili smo preko društvenih mreža, nažalost nisam bila u prilici da vidim šta se dešavalo, osim onoga što smo čuli, ali evo, kad krenemo od cijele priče o sceni, nekako imamo više gradova ovdje. Mostar je jedan od impresivnih primjera kako ulična umjetnost može da promijeni lice grada. Prije svega, dobro večer svima. Hvala na tako lijepim riječima. Mi uvijek volimo reći da smo nekako možda u svoj toj nesreći imali sreću što je Mostar takav, kontekst grada takav da nam je omogućio da možemo djelovati u javnom prostoru u toj količini koje djelujemo. Ali zahvalni smo zaista što postoji jedna tako divna ekipa koja se okupila oko cijelog tog festivala i mislim da smo ove godine stvarno, oduševili smo sam sebe, a mislim da smo uradili baš dobar posao ove godine. Imali ste i nekih izazova? Izazove imamo uvijek, s tim da smo ove godine možda imali malo više policijskih intervencija nego inače što smo navikli, ali Bože moj, uvijek imamo ljude koji nisu toliko sretni, nisu toliko oduševljeni idejom ulične umjetnosti, ali nekako na kraju uvijek uspijemo to izgledati na neki način. Ako ništa, malo spustimo loptu ili oni ili mi pa se nađemo negdje na sredini oko svega toga, ali malim koracima mijenjamo sredinu, tako da evo, kroz 11 godina festivala mislim da smo prilično osvijestili ljude što se tiče i ulične umjetnosti i javnog prostora, jer je nama javni prostor prvenstveno na što želimo da ukažemo i da smo mi svi korisnici tog prostora, to nije vlasnik, grad, jedna osoba ili određena grupa ljudi, nego da svi mi imamo stvari i da imamo i potrebu, ali isto tako da imamo pravo da djelujemo u tom javnom prostoru, tako da mislim da u 11 godina smo proveli u stvari pokušavajući ljudi navesti na to. Mislim da smo ove godine poprilično uspjeli, jer nam sve više i više ljudi prišlo sa nekim komentarima koji su stvarno pozitivni i uprkos tim problemima koji su se dešavali i koji će se uvijek dešavati. Budimo realno, živimo u Bosni i Hercegovini i uvijek će biti nekih ljudi kojima će to možda zasmijetati na ovaj ili onaj način, ali je super kad vidite da imate stotine ljudi koji drže leđa i koji stoje iza vas i spremni su stvari da progovore za vas u tom trenutku. Prošli panel smo počeli sa tim da svako od učesnica predstavi svoj rad, pa samo kratko otprilike o misiji, viziji festivala, kako je nastao, zašto baš festival, u 11. izdanje, kako ga održavate? Pa festival u stvari krenuo kao jedna vrlo mala ideja, hajmo reći, nismo nikad očekivali da ćemo živjeti stvarno sve ove godine jer je krenulo od nekih srednjoškolskih ideja i nas par koji smo bili na akademiji u to vrijeme. Nismo mi imali puno iskustva ni u organizaciji festivala, posebno nismo imali iskustva u street artu. To nam je bila neka vrsta misaone imenice koje smo samo čitali, posebno u Mostaru, mislim. Nismo imali ni shopove gdje možemo nabaviti stvari koje su nam potrebne za festival i slično, ali iz godine u godinu smo radeći na tome stvarno pokušavali prvo sebe educirati,
Tako da nam je ta edukacija postala jedna od primarnih misija ispred Street Arts festivala, gdje smo odlučili da ljudima pružimo mogućnost da se educiraju o javnom prostoru, o urbanizmu i na kraju krajeva i umjetnosti općenito, ali ta misija je ono što nas uvijek vodi, zato mislim da to ljudi prepoznaju da upravo zbog toga i napredujemo u tom smjeru. Javni prostor nam je jako bitna stvar u svemu tome i želimo da omogućimo mladim ljudima i svima nama koji u stvari se bavimo nekom vrstom umjetnosti, da imamo određeni rič, da ne mora to biti uvijek neka galerija, da to može izaći među narod i da može biti prepoznato među narodom, bez obzira znači da li se radi o nekoj visokoj umjetnosti ili opet to nešto možda više u domeni neke dekorativne umjetnosti. Znači svaka umjetnost ima svoju publiku, a mi smo ti koji će u stvari da diktiraju šta će biti na tim ulicama. Mi sami znači u svoje neke potrebe polazimo i mi ćemo biti ti koji će omogućiti to u javnom prostoru, a opet korisnici su ti koji će to prepoznati ili neće u datom trenutku. To je to. Franki, posljednja generacija pionira. Reci nam nešto o svojim početcima, o pioniru, o tome kakva je situacija bila, gdje smo danas, šta se zbiva. Pa ja sam imao priliku čast da pratim razvoj ove scene, da tako kažem. Kad kažem scena, mislim i na hip-hop muziku, i na grafite, i na street art i sve to. I mogu reći da smo prešli daleki put i težak put, ali da je danas situacija puno bolja i imamo puno više umjetnika, ljudi su puno više upoznati sa tom umjetnošću i samim tim prihvaćena je, da tako kažem. Naši početci su izgledali prilično kaotično. Mi smo otprilike 98. nekako počeli da crtamo grafite po Tuzli i ubrzo nakon toga smo malo se organizovali i počeli da organizujemo neke prve festivale, ne u formatu kao što je Mostar Street Art Festival, dosta manje, ali tu su bili neki, ajmo reći, grafiti džemovi, gdje smo se okupljali mi lokalni crtači, pozivali crtače koje smo znali iz BiH, pa onda malo iz regije i to su bile, ajmo reći, cjelodnevna neka druženja i navečer naravno uz koncerte, uz partije. I taj format je specifičan za hip-hop kulturu, da tako kažem. Pored toga smo aktivno crtali i pokušavali da širimo, da edukujemo tu vrstu umjetnosti i tu uličnu kulturu. I sve je poprimilo malo veće i ozbiljnije, došlo do malo šire publike, kako je naša muzika rasla, kako je sa jedinim uspjehom smo dobili puno više pažnje od medija, od društva, tako da onda su i grafiti postajali malo popularniji i napredovali se, tako da kažem. Danas, ja volim da kažem za sebe da sam i pored što sam muzičar i crtam grafite aktivno i dalje veliki fan te ulične umjetnosti i da pokušavam da to dokumentujem na neki način kroz fotografije, da pokušavam i dalje da to promovišem kroz podcast koji smo pokrenuli za vrijeme korone i da sačuvamo nekako to, jer grafiti, kad pričam konkretno o njima, oni su kratkog roka, brzo onako nestaju, precrtavaju se i jako je meni bitno da imamo neku arhivu, da li to bilo negdje na internetu ili privatno nekim kolekcijama. Mislim da će to, da sad već nekako i vrijedi, a da će za par godina vrijediti još više, jer sad je popularno u svijetu na zapad da se objavljuju razne knjige, ilustracije gdje se pokazuje razvoj te umjetnosti, tako da to mi je neki cilj, da tako kažem, i pokušavam da održimo tu neku priču zajedništva, da i promovišemo to i dalje i da aktivno jednostavno crtamo i se družimo. Postoji već jedna sjajna knjiga zapravo, saradnja sa Bojanom Stojičićem, je li tako? Jeste, ne znam na koju misliš, Koracija ili Made in Bosnia? Made in Bosnia. Da. Da. To je, dakle, knjiga koja dokumentuje moj, ajmo reći, rad i razvoj u tih 20 godina.
A pored nje postoje i druge neke knjige kod nas koji su izdate. Hotel Bristol je također od Bojana Stojčića, ne mogu sad baš da se sjetim svih, ali ima ih par koje su nekako, ekipe su se skupile pa su sami to i organizovali, izdali i štampali u nekim malim tiražima i to mi je drago da se ide u tom smjeru i nadam se da će biti još puno više. A imam utisak da ste postali dosta aktivniji tokom pandemije, da vas je pandemija malo, mislim, neću reći vratila, niste nikad prestali, ali da je... Pa ja sam i prestao, imao sam neke pauze gdje sam manje crtao skoro nikako, ali sam uvijek pratio tu scenu i družio se s tim ljudima i fotko i nekako trudio se da ostanem upućen u sve to. Za vrijeme korone jesmo malo se više aktivirali zato što jednostavno sve ostalo je stalo. I sami taj podcast koji je pokrenut na krovu moje zgrade je bio iz dosade, da tako kažem, jer nismo imali ni koncerata, nismo ništa radili. Ja sam crtao tu na krovu i onda sam skontao da je bilo zanimljivo recimo Rulofa intervjuisati, jer on sarajevska i bosanska grafiti legenda i nikad nije radio takvu vrstu intervjua i bilo mi je zanimljivo da to nekako odradimo, bez uopšte kontajući da to sad preraste u neki serijal, tako kažem. Međutim, ta prva epizoda je tako sjajno prošla i naišli smo na super reakcije, onda smo skontali što ne bi ovo sad radili na sebičnoj bazi. I onda tu smo, većina gostiju je tu su iz grafiti scene ili street art umjetnosti i naravno hip-hop muzičara, ne znam, bio je Sergej Barbarez, Damir Imamović. Šarali smo u jednom trenutku, jer nam je nestalo nam je malo gostiju. Ali pokazalo se kao stvarno zanimljiv format. Prvi je podcast takvog tipa na Balkanu, dakle, koji se bavi grafitima najviše. I evo sad sam imao priliku, bio sam u Mostaru, pa smo upoznali se sa nekim crtačima iz Beograda i iznenadio sam se kako, oni su komentarisali podcast kako im je to super, da stvarno regionalno nekako dolazi do te publike i do ljudi koji se time bave. I nadam se da ćemo nastaviti, da ćemo imati priliku da to malo izdignemo na neki profesionalniji nivo, da možda nađemo neke sponzore pa da onda možemo malo ozbiljnije tome pristupiti, da se putuje regionalno više, jer za sad je to sve iz ljubavi, iz moje dobre volje, sve sam prilično radim, evo ove kamere ovako postavim i snimam i ovo će biti možda jedan podcast, tako da... Meni je to super format jer volim s Benjom, sa drugim kolegama kad sjednem na kafu ili razgovaramo isto ko što razgovaramo pred kamerama i onda sam skontao vjerovatno je ljudima zanimljivo da čuju tu priču i eto, tako je sve nekako se zakotrljalo. Hvala ti. Ljubomire, spoj akademske karijere i lične umjetnosti zvuči dosta zanimljivo. Kako je došlo do toga? Pa, i ja sam isto kao tinejdžer počeo grafite da crtam i pratili smo naravno profesora Izbanovića, tu blizu Tuzle. Naravno gledali smo šta radi Frenki, Huba, Emir Šehanović i nekako meni se uvijek više dopadalo to Frenki no hard feelings, šta je Emir radio. I nekako gledao sam, ja sam u to vrijeme isto išao u srednju umjetničku školu, pa bilo mi interesantno kako koristi neke druge te formate u javnom prostoru, da on tu izvrši neku kreativnu intervenciju, od šta ja znam šta on radio. I tako da je odatle to krenulo nešto, ja sam krenuo s nekim eksperimentima i na fakultetu, ne znam, podržali su to profesori, vidjeli da sam to radio i kad je trebalo da izaberem te finalne projekte, uvijek sam nekako birao te projekte koji su naklonjeni street artu, da li je to vezano sve neka ilustracija koja će biti aplicirana na javnom prostoru ili radio sam serijal postera koji sam lijepio i tako dalje. I onda, ne znam, mural za muralom, jednostavno našlo to nekako svoje mjesto da se negdje i odbrani. A i što sam primijetio da nekako ta normativna kultura uvijek voli da koketira sa undergroundom nekim, pokušavajući da ga izvuče, da ga napravi mainstream, ali možda to ne bi trebalo da se radi, underground treba da ostane underground. Tako da sam možda više nisam doprinio, nego što sam doprinio, ali to uglavnom tako je to počelo. Zašto to misliš?
Pa zato što meni je ljepota street arta u tome što je nekako sirovo i što, šta ja znam, ima nešto u tome pobunjeničko ili neki taj moment. I onda kad to sve nekako formiraš, istešeš, oblikuješ, staviš u neku galeriju ili ne znam, napraviš kao magistarski rad, onda nekako gubi tu čar svoj. Mač sa dvije oščice. Znaš, da ti je da istražuješ nešto istovremeno, da ti je da ostane. Ali dobro, Sirovo. s druge strane je lijepo da se taj akademski diskurs otvara prema uličnoj umjetnosti i zapravo akceptira neka nižu umjetnost, ono što vrlo često. Pa oni ono, mislim, slažem se i ne može se ignorisati svježina koju ulična umjetnost nosi sa sobom, tako da ne mogu je kategorisati nikako kao nižu kad jednostavno zbog svoje svježine zasjeni sve to što normativna kultura pruža. Tako da smo mi neizbježni, a kao držimo se, znači, da budemo underground. Bar ja. Ali i profesija. Pa dobro, ja predajem grafički dizajn, ne ima to toliko sad. Dobro, ima, ali umjetnost je umjetnost, bez obzira na sve, potreba za stvaranje, pa sad da li to bio dizajn ili street art ili mural, nije važno, bitno je da izađe iz tebe kao umjetnika. Što je isto i sa Benjaminom, jel tako? Pričamo sa producentom, u isto vrijeme jednim od članova Obojene klape, dakle i kod tebe je riječ o kombinaciji više pristupa, više različitih umjetnosti. Pa mislim, slično je nekako, a totalno drugačije od ovoga što Ljubomir govori, a ja samo dao jedan primjer Clark Kenta i Supermana, odnosno Batmana i ovoga, kako se on zove? Bruce Wayne. Bruce Wayne-a. Bruce Willis. Ne, Bruce Willis, možeš ti, brate, biti Batman i Bruce Wayne u isto vrijeme, to što si profesor, mi uopšte ne poništava to što si... Moju sirovost. Tvoju sirovost, a vidi se da si sirov čovjek. A s moje strane, s druge strane, ja smatram, vjerujem da ulična umjetnost je nešto što je neobuzdano i nešto što ne smije ni na koji način da bude predmet određenih cenzura i da je to nešto što sav svoj potencijal doživljava, odnosno ima onda kad je ilegalno. A s druge strane, bavim se uličnom, odnosno urbanom umjetnošću kroz jedan jako legalan način, kroz nešto što je institucionalno, ili bar pokušava da bude institucionalno. I to je u suštini neki veliki oksimoron s kojim živim svaki dan i vas da se pitam jesam li na pravom putu ili u potpunosti griješim. I onda na neki način zadovoljavam i jednu i drugu stranu, tako da ja nekad budem odnosno, ajde za sebe ću uzeti ovoga, kako se zove? Zato što si željan para. Zato što željan para, mora se od nečega živjeti, evo. Tako da, mislim, u jednu ruku produciram jer je to moje zvanje, ja sam filmski producent, i kroz svoje obrazovanje sam naučio da ja moram naći pare da bih stvorio određeno umjetničko djelo i stvaranje murala je, mislim, jako je teško stvoriti mural iz svog džepa. Ima naravno nekih ljudi koji svojom estetikom to mogu priuštiti zato što koriste dvije boje kreća i jedan valjak, produžetak i onda piće svuda određene stvari. Po mojoj estetici to nije baš tako, ja volim da je nešto malo šarenije, da ima drugi element likovnog djela, osim samo da je postavljeno tu na zidu. Tako da svakodnevni život u nekom oksimoronu je jako zanimljiv, jako zabavan, ja u tome uživam i trudim se da prikažem i ostatku društva koliko je to u stvari zabavno i trudim se da zajedno sa svojom ekipom, koja je fantastična ekipa, na neki način ispromovišem to i prikažem ljudima da je nešto od čega svi možemo imati koristi i da je to nešto kad se nalazi u javnom prostoru. Puno je ljepše kad ti prolaziš negdje pa je neka boja, da ne ulazimo sad u dubinu umjetničkog djela ili ostalo. Samo prođi negdje pored nekog sivog ohrndanog zida koji se raspada i prođi pored istog tog ohrndanog zida koji se raspada, ali je malo šaren, ima par njansi neke boje. Na psihološkom nivou će to tebe pogoditi, možda neće biti svjestan šta se desilo, ali odjednom za 50 minuta ćeš se osjećati nekako ljepše, bolje, bit će nekako zanimljivije, bit će malo više entuzijazma ćeš imati.
Mislim, ljudi mi često kažu, ono, nacrtali smo ovo drvo na ciglanama, koje se vide sad vamo s Višnjika, određenog dijela Bjelava i ostalo, kad je siv dan, ružan dan, i kad prolaze pored njega, pa samo vide onoliku količinu boje, rane, dobro, svaka čast, svaki dan se nekako sjete toga i sjete se toga što smo mi uradili, zahvalni su ljudi. Jako je lijep osjećaj znati da ti je neko zahvalan za nešto. Pa čak i kad pričamo o prolaznosti, znaš, meni stvari prolaze onda kad prođe sjećanje na njih i ulična umjetnost, mislim, pogotovo kad su u pitanju grafiti, jeste prolazna i vidjeli smo na mnogo mjesta kako se lako prekreči i poruši i desi se gomila stvari. Recimo, meni je lično i dan danas ostalo u nekom mom intimnom sjećanju važno ono mjesto na Mariboru koje je godinama, ono mjesto puno ruševina u centru grada koje je bukvalno bilo oživljeno kroz murale i kroz grafita u tom periodu. Dakle, negdje još uvijek u sjećanju postoji neka emotivna povezanost sa nekim mjestom upravo zahvaljujući uličnoj umjetnosti. Pa jest, prođeš pored SCC-a, tačno ti u glavi, kako i s druge strane bio zid, gore na VS grafit koji se vidio dole ispod sinovi, onda svi grafiti koji se stalno mijenjali. I uđeš u na SCC i kontaš šta je tu bilo prije. Da. Baš nekako zanimljivo. Za taj zid imam onako anegdotu. Prvi put kad sam došao u Sarajevo iz Tuzle, ne znam točno koja je godina bila, pa nismo se još upoznali sa ovdje ekipom, a tad je, mislim, i danas vlada neka mala konkurencija između Tuzle i Sarajeva. Došao sam ovdje i sa rodstvom razšetao po gradu, gledajući ima nekih grafita i kad nisam na prvu vidio neke grafite, ponadao sam, govorio sve, ja vidiš, mi smo jači, nema, kod njih nema ništa, mi smo već krenuli. I onda sam naišao na taj zid i rekao, ja vidio ovo, šta je ovo? I onda sam skontao, to su stvari, ali tad prvi put su neki stranci tu crtali, ako pričamo o onoj istoj lokaciji, jel tako? I onda, ali bilo mi je nekako drago da to vidimo, i evo, ta lokacija mi je ostala i dan danas nekako urezana u memoriji i ja sam primijetio kod sebe, recimo kad dođem u neki grad, da se orijentišem po grafitima ili po slikama na zidovima gdje kad sam prvi put negdje kad šetam, znam ovdje kod ovog grafita desno, vamo lijevo i tu je hotel ili tu je klub gdje sviramo, ne znam. Tako da baš su nekako sastavni dio i nešto na što stvarno obraćam veliku pažnju. Kad god putujem, gledam i slikam i zanimam se za te stvari. Samo to. Dobro. Tuzla protiv Sarajeva, šta je s Mostarom? Pa evo, mi smo uvijek nekako, kad smo krenuli, bili smo svjesni o prolaznosti svih tih grafita, da je moguće da se desi doslovno 2 sata nakon što je završen, da će se desiti da će neko doći i krosati to ili da će jednostavno doći neko kome to neće biti simpatično pa će ga uništiti na neki drugi način. Ali memorija zaista živi. Nedavno smo naišli na jednu stranicu koja se bavi tako historijom grada Mostara i objavljuju se stare slike. Bio je jedan od prvih grafita u gradu i onda je krenula ta priča. I to su ljudi koji su prošli 30-ak, 40 godina od tog prvog grafita koji se desio, pisalo je glumica Jebova s Radovan. Ali toliko je dobrih komentara bilo ispod. Znači 40 godina nakon ljudima je to još uvijek simpatično. Ljudima je još uvijek to genijalna neka izjava jer je bila u tom kontekstu, bila je u pravo vrijeme na pravo mjesto. I zaista kad vidite da ta memorija živi, da bez obzira šta se desi s tim dijelom, da je to nešto nevjerovatno, kad možete da se sjetite emocija koje su nastale u tom trenutku tu, ne znam, obuzme vas definitivno neki super osjećaj i ne znam, često mi sami pređemo preko svojih radova, ali svi koji dođu da rade u Mostaru svjesni su toga da nisu, neću reći zlopamtila, ali svjesni su da je to javni prostor da se mijenja, da stalno, da je živo, da je prostor jednostavno toliko živ da niko ne može garantovati da će taj rad tu ostati dugi niz godina, ali da je taj trenutak koji u stvari ostaje iza svega toga.
Kaži. Njemu smo rad nedavno prešli, pa možda je htio dodati nešto. Dobro, zanimljiva tema, izvoli Benjamin. Znači Mostar Možda sada... pričamo o ratu, a ne o teškim stvarima. Ne, ajmo malo pričati o ovom ilegalno versus legalno. Vidim da je to jedna dosta onako aktivna tema kad je u pitanju lučna umjetnost. Šta je vaše mišljenje po tom pitanju? Evo mogu ja. Mislim, sve ima svoju prirodu i postoje različite forme koje su nastale na različite načine. A mi ne možemo nikad očekivati da tegiranje jedna od osnovnih elementarnih formi grafita bude legalna. I ne bi smjela da bude legalna, jer ako postane legalna, ja se nikad više neću nigdje potpisati. Isto tako ne mogu i ne želim očekivati da grafiti u svom kapacitetu ikad budu legalni, jer onda neće biti zanimljivi. I oni su nastali i njihova priroda je na neki način takmičarska i u kontekstu da ti prevariš sistem i da prevariš neke prepreke koje je neko postavio da bi tebi zabranio i onemogućio da nacrtaš grafit na određenom mjestu, a isto tako da pobjediš svog prijatelja čak u broju potpisa, u broju grafita, u višem mjestu, u daljem mjestu gdje si nacrtao grafit i slično i ostalo. S druge strane, street art u nekom svom formatu, stencila, paste-upa i ostalih, isto tako treba da ostane ilegalan, jer je street art u kontekstu Banksija i nekih sličnih umjetnika mogućnost da ti iskažeš svašta nešto što inače ne bi mogao i ne bi smio da iskažeš. Neke stvari zbog kojih te ljudi progonili. Prostor za društvenu pobunu. Tako, upravo tako, prostor za društvenu pobunu. I dok god je to ilegalno, dok god je zabranjeno, ti imaš apsolutnu slobodu da radiš šta god hoćeš. I u trenutku kad se na neki način legalizuje, automatski ti potpadaš pod neku vrstu cenzure. Mi kad radimo, kad tražimo dozvolu za murale, složit će se sa mnom Sabina, vrlo često se desi da dođe neko i kaže sve super, a meni se ne sviđa ova ljubičasta, nek bude plava. A ti moraš da nacrtaš taj mural tu jer određen umjetnik taj zid odgovara ili ne znam iz kojeg razloga i jednostavno sam pristaješ na to da te neko cenzuriše. Samim tim murali koji moraju biti legalni nikad ne mogu da budu toliko slobodni i toliko subverzivni. Toliko subverzivni zato što su cenzurisani na ovaj ili na onaj način. Ne mora to biti negativna cenzura, ali takva im je priroda i on će nekad duže vremena ostati na ulici i na zidovima nego grafit, nego neki stencil ili nešto takvog karaktera. Dakle, bukvalno moramo znati šta radimo, na koji način to radimo, što to radimo i djelovati u odnosu na cijeli taj kontekst koji je i kontekst javnog prostora u kojem se stvara i jako je bitno da ti određeno djelo koje stvaraš na nekom određenom djelu. Mi smo na ciglanama nacrtali drvo koje je po svojoj logici trebalo da ima pozadinu koja je nebo, a nebo je plavo. Znaš, plavo je, ja bi ga tako ga napravilo, tako se stvorilo. I ti dođeš na ciglane i nacrtaš nebo jer je ono plavo i za 3 dana dođe neki čovjek i pošara i kaže ciglane nikad neće biti plave, horde zla. Da ti nisi razmišljao o tome i onda sljedeći put kad odeš da crtaš drvo na ciglanama, jebi ga malo iskoristiš maštu pa nebo bude ljubčasto. Pomiriš malo to jer ciglane nikad neće biti plave. Pa jest, Ima i crveno. Ima i crveno, ima svega.
A mislim, to je jedan banalan primjer, isto tako moraš uzeti u obzir arhitekturu koja se nalazi oko samog umjetničkog djela i nekako samo umjetničko djelo, bar eto, u smislu murala, stvarno mora i treba da funkcioniše u skladu sa naseljem u kojem se nalazi. Ako radiš negdje u nekom totalno sivom naselju, možeš ti sad pucat nekakvu nešto prešareno i premoćno i možda će to odgovarati, ali jako je tanka granica između nečega što je potpuni promašaj, nešto što je trebalo i moralo da bude tu. A jeste se često susretali sa cenzurom kad je u pitanju ovaj legalni rad? Da li smo se nekad ne susretali sa cenzurom kada je u pitanju legalni rad? Ja mislim da je to bolje pitanje. Mislim da krećemo u stvari s pretpostavkom da će biti cenzure i onda već u samom startu pripremimo se za to, međutim ne dozvolimo uvijek da to nadvlada i nas i taj umjetnički rad koji će biti tu u javnom prostoru, nego nekako pokušamo izmigoljiti na neki način, ubijediti da je to baš idealan rad za njih. Koliko tu uspijemo ili ne uspijemo, Bože moj, tražimo drugi zid. Ali zavisi kakva je vrsta cenzure. Postoje cenzure, mislim, u smislu da jednostavno zbog nekih da ljudi jednostavno žele nešto zbog neke estetske vrijednosti koje njeguju, ali opet postoje neke, evo, pošto je Mostar je grad kakav jeste, opet postoje neke stvari na koje ne možemo da utječemo na način da unaprijed možemo pretpostaviti što se u nečijoj glavi dešava. Tako ne znam, imali smo prije par godina situaciju da je osoba koja ima PTSP vidjela određeni motiv na tom muralu i napravila ogroman problem gdje smo mi na kraju završili, ne znam, i sa policijom i sa svim tim, jer je to osoba koja je jednostavno vidjela određeni simbol. Ali, na primjer, 15 godina na toj fasadi prije toga je bila nacrtana svastika, 15 godina je svastika stajala na fasadi i niko je nije primijetio. Ali u trenutku da smo mi unijeli boju tu, boja je postala simbol i nastala je tolika frka da smo mi pokušali razgovarati, pokušali smo preći preko toga, međutim, nekad jednostavno stvar ne funkcioniše onako kako mi želimo, ali nekako odmah u startu smo spremni na to i već smišljamo način na koji možemo da reagujemo u određene situacije. Jer mislim, Bože moj, uvijek će biti takvih stvari i mislim da je neprirodno da ih ne bude, jer u društvu u kojem nema nikakve reakcije, koja je poenta uopšte djelovanja ikakvog, ali samim tim što mi možda probijamo barijere na taj neki način, učimo ljude, edukujemo ih možda na način da razmisle prije nego što kažu to i da razmisle stvari što oni žele. Da li je to ono što oni žele ili je to neka ustaljena, ne znam, rečenica koja im se ponavlja 10, 20, 30 godina i da li tu stvar dolazi iz njih samih, ta želja i ta cenzura koju oni nama žele da uspostave. Ali imam utisak da se javnost dosta senzibilizirala za učnu umjetnost u odnosu na to kako je bilo nekada. Mislim, u odnosu na prije 20 godina. Ne znam da li je to tačno ili ne. Ti meni dao mikrofon, pa kao ja. Pa dobro, sve više murala ima. Tako da ljudi vjerovatno primjećuju. A Sabina možda ima najviše iskustva s tim, zato što ja znam dole kad sam u Mostaru radio mural, da dođe meni ovako neko tu iz komšiluka, pa pita možemo li mi prijaviti zid, pa onda ja javim njima da ima zainteresovanih, ali i bez mene siguran sam da u početku im je bilo teško da bilo kakvu dozvolu, a sad to ide mnogo lakše. I na primjer, bio sam i na drugim festivalima, ne samo u Mostaru, isti je takav slučaj svugdje. Tako, uz početka ljudi nagoduju, ali vremenom to postaje prihvaćeni. I uvijek ima tako neko ko dođe, nešto vidi, ne znam, Filžan na Čengić Vilu, imamo što smo radili, pa sad dođe žena tu, performans pravi, zašto ne bi trebalo tu da bude. I što se tiče isto i cenzure, te ja se nadovežem u tebe, malo prije mojih je par murala prekrčeno zbog eksplicitnog sadržaja, ali dobro, to je moja krivica isto, pošto je bila srednja škola u pitanju, tu nisam baš možda trebao tu da uradim, ali eto tako, šta desilo se. Ali
bitno je tako napraviti tu fotografiju i onda može posle 7 dana i da ga kreće sve jedno, ostane. Tako neke murale sam samo vidio kad sam ih završio, nisam više nikad u životu vidio, nisam više nikad otišao tamo. Tako da bitno je napraviti tu fotku, on poslije radi šta hoće. I eto, to je to, narod očigledno više voli street art sad nego što je to prije bio slučaj. I, recimo u Sisku sad zadnji put kad sam bio, kaže, dosta zgrada, njih je zemljotresi su potresu, pa dosta fasada napuklo, ali kaže, nemamo, kaže, više gdje murale da radimo, kaže, on tamo sada prijeđemo u galeriju, da dovedemo nekoga da drži radionicu 7 dana, ili ne znam, jednog umjetnika svaki mjesec, on kaže, čitav grad je išaran, i mislim kao i Mostar je galerija ogromna, svake godine sve bolji i bolji mural. Danas sam ušao na Instagram, nisam ni primijetio, vratio sam se nazad jedno 15 objava, koliko je samo high level umjetnika bilo u Mostaru, tako da baš mi je to drago. To je ta svježa nova umjetnost koja dolazi, ta neka imena, tu ti je Ronaldo bio u gradu, kad ne znam ko je bio Bifidel, ekipa ta što je bila u Mostaru. Da, mi se uvijek zezamo da smo ove godine Madonu doveli što se tiče ulične umjetnosti u Mostar, ali evo voljela bi se nadovezati na to da mi smo ti u stvari koji oblikuju društvo i mi smo ti koji otvaraju vidike mlađim generacijama, možda smo zakasnili s nekima, ali definitivno ima mogućnosti da to normalizujemo kao jedno stanje svijesti gdje umjetnost treba da je prisutna i treba da smo okruženi umjetnošću i da to ne treba da bude nešto što je rezervisano samo za neki muzej, za neku galeriju, nego da to jednostavno treba biti nešto što upijamo svakodnevno kroz svijetu, ne znam, na putu do škole, u tramvaju, bilo gdje, znači da to treba biti neka normalna pojava, a mi kao kulturni radnici jesmo ti koji treba na tome najviše da insistiraju. Izvin, samo još da se nadovežem, nije za galerija i muzeja, ali evo, na primjer, Šantićeva ili Vukovarska, vama ima, tvoj mural, ima sad Milo. Je li on tu? Milo. Ima onaj žuti... Ali nema Benješ. Nema Cenzursa, ali tijelena. Ali super je, znači, ko galerija neka, ko tu živi, u komšiluku čim otvore vrata, još format zgrada je tako super, ljudi imaju ulazna vrata u kuću kad otvore, nisu u haustoru, nego su na vanjskoj strani zgrade, pa kad otvoriš imaš ovdje jedan, nekako promijeniti percepciju. Dobro, evo, grafiti scena da, postoji, murali postoje. Šta je sa drugim formama ulične umjetnosti kod nas? Šta je sa instalacijama? Šta je sa uličnim performansima? Hoćeš svi pohvaliti instalacijama iz Mostara ove godine? Na kraju ću biti da ja sam pričam. Pa evo, budući da smo pomjerali granice što se tiče murala, grafita i svega toga, došlo na red da krenemo s instalacijama, da krenemo s performansima. Evo, ove godine smo po prvi put imali jedno tako jako ime, to je ta Madonna, što kažem. Bio je Mark Jenkins tu i napravio je, inače čovjek koji radi 1-2 skulpture, međutim, oduševljenje koje je imao u Mostarom je prouzrokovalo to da je napravio 6 radova koje smo mi onako ilegalno postavili u javnom prostoru i onda smo imali jednu veliku frku gdje smo se krenuli, gdje su nam nakon 10 dana, nakon završetka festivala, je određena osoba, istančanih ukusa umjetničkih, odlučila privatno angažovati vozilo i čovjeka, platiti dnevnicu. Znači, na kraju krajeva nije mu bilo mrsko u 2022. Godini svih mogućih kriza, nije mu bilo mrsko platiti 87,50 maraka po satu da se to skine, što je prouzrokovalo u nama neki revolt, u meni čini mi se najviše. Ali definitivno je prouzrokovalo neki revolt zato što smo mislili da smo istrenirali to društvo, da budu naviknuti da će se stvari događati tu, međutim eto nismo bili pravu. Ali ono što je pozitivno iza svega toga, nakon što se to sve dogodilo, jedan taj ružan čin skidanja 2 skulpture za koju i dalje ne znamo gdje se nalazi, drugu smo, moja kolegica i ja, onako izvlačili iz ruševina. To je bila čitava jedna misija spašavanja skulpture, međutim,
cijela vojska ljudi je stala iza nas. Tako da iduće godine imamo baš, dobili smo vjetar u leđa da iduće godine uradimo možda još nešto veće, možda još nešto neobičnije našim ljudima. Tako da pomjeramo granice. Mislim, ne možete vi nas cenzurisati koliko mi možemo da napravimo devra u tom gradu. Vidjet ćemo ko će duže. Čerat ćemo. Mi ćemo se tjerati, ko ostane, vidjet ćemo šta će biti. Šta je razlog zašto skineš te skulpture? Mislim, vidjeli smo i ne razumijem šta je sporno uopšte, pokušavam da shvatim već 10 dana. I mi isto, prvenstveno zato što se radi o nekim građevinama koje stoje od 95. To su građevine koje maltene 95. 6. godine postavljena je skela na njih, kao renovirat ćemo ih i stoji. I ta skela je vremenom korozirala i krenula se odvajati od zida, desilo se 150 nekih zemljotresa i ne znam ni ja čega. To se sve toliko rasklinulo da je bilo različiti slučaja da su ljudi dobijali kamenje po glavi, gdje je prošle godine osoba izgubila život zbog istih tih ruševina. Međutim, u trenutku kada mi pričvrstimo te skulpture gdje smo mi njih osigurali na ne znam koliko načina, na koliko načina smo ih osigurali, više ništa ne može znači da ugrozi osobu koja prolazi ispod, međutim to se vidjelo kao neka opasnost. I pazite, znači građevina koja je tu 30 godina, koja se raspada, gdje učenici, tu je škola u blizini, učenici svaki dan prolaze tu da čekaju autobus tačno preko puta. Znači u svakom trenutku može se desiti nešto što može biti kobno, međutim 30 godina niko ne pomjeri kamenčića s te zgrade. I onog trenutka kad mi stavimo skulpturu, pričvrstimo je, to je već veliki problem, znate, to je neka skulptura, nešto 2 metra, koja može da ugrozi nekoga, ali ne ta skulptura, težine 2,5 kg jer je rađena od purpjene. Ali ta percepcija, koja nam je na neki način nametnuta, sad ne znam koliko je to sa Sarajevom stvar, ali u Mostaru je to koliko smo mi u stvari navikli na te ruševine i koliko u stvari mi ne doživljavamo to kao neku opasnost i kao nešto što nas ugrožava na dnevnoj razini, ali izlaženje u javni prostor na način da postavite neku instalaciju skulpture ili nešto, to vam je već jako opasno, Bože, kakvi su to poslovi, šta se tu dešava? Pa mislim da svi ti, a i svi vi, a i ja, i svi mi ovdje, jako dobro svjesni da ta skulptura nije skinuta ni zbog kakvog razloga sigurnosti ili nečeg takvog, a da je to argument koji je postavljen u javnosti kao da je nešto to. Da se legitimizira. U stvari, zbog toga je i sam umjetnik radi te aktivističke jedne, to smo i htjeli da uradimo i htjeli smo reakciju u stvari. I meni je bilo super što one tu stoje 15 dana, meni je to bilo, već smo probali mi, znači ljudi ih doživljavaju i sviđa im se. I ja sam rekla, mislim, ili će im se svidjeti, ili će se nešto desiti. U suštini smo i htjeli reakciju i mi smo o jednom problemu kroz njegove skulpture i htjeli da pričamo o tom problemu, o problemu ruševina na toj ulici. I da neki kontrast napravimo. I upravo su te skulpture i bijele, tako da ih ljudi primijete, i da napravimo taj kontrast. Šta se tu zaista desilo, mislim sad možemo ići, nećemo ići u dubine. Desilo se da je to nekome zasmetalo, to je sklonjeno, ali smo izazvali reakciju i u medijima vi to možete da isto tako pratite šta se dešava. Meni je drago što se upravo to desilo i što su one skinute, neke su i ostale i nije ni bila bit da bude dekoracija. Oni jeste taj tip umjetnika gdje se dešavaju u jednom danu, da mu nestane radi rad, da mu bude uništen. Tako da je kod nas dobro i preživio, 15 dana je već. U biti kad je došao... Ostale, samo je pitna bila ta. U biti kad je došao, on je već nas pripremio na to da će se nešto desiti, bez obzira koliko smo imali neku romantičnu ideju da će to stajati, da ćemo mi ukazati na problem, ali da će to ostati stajati zajedno s tim ruševinama još 30 godina. On nam rekao, kao pa znate, u puno većim gradovima gdje su ljudi puno osvješteniji oko nekih stvari, meni skulpture nestajale nakon 2 sata. Tako da smo mi već nekako bili na neki način pripremljeni da će se nešto desiti, ali nismo očekivali
da će se to možda na taj način desiti, da će to biti baš te dvije skulpture koje su bile na visini i koje su bile sklonjene na neki način. Nismo im stigli fotografisati u suštini od rada, nestale su prije naših fotografija. Vama u suštini ide u prilog to što se Mostar ne mijenja iz godine u godinu. Ne znam baš to na glas reći, ali realno. Mislim, za dugovječnost radova, definitivno. Je li ima neko u publici neki pitanja da otvorimo ovo malo za diskusiju, ako je meni je bar jako zanimljivo postavljati pitanje? Evo, ako trebaju fotke iz ovojca imati, ne mogu. Ti radiš ili ne? Ne, ja sam neđe s Mostara i htjela Evo, ja ću ispričati samo kako se desilo da smo shvatili da su nestale skulpture. Ja sam krenula da ih fotografišem, s posla idem iz te iste škole i krećem da fotografišem i ja i dalje ne shvatam da nema skulptura. I onako na zaslonu, moment gdje sam otvorila usta, do poda su mi pala, ne mogu da vjerujem. Znači na zaslonu gledam i spuštam, kako je skulpture, šta se dogodilo u međuvremenu. Ali super, jer je baš dosta ljudi fotografisalo to. Hvala ti, ako možeš pošaljati slobodno. Drago mi je da se širi Mostar Street Art Fest, da se širi na ovaj vid ulične umjetnosti. Mi smo jedno vrijeme čak imali u Sarajevu neki pokušaj festivala ulične umjetnosti, ne znam šta se s tim desilo na kraju. Imali smo nešto što je vjerovatno u ideji bilo jako zanimljivo, jako dobro, međutim propalo iz nama nepoznatih razloga. Od prošle godine imamo novi pokušaj Street Art festivala koji se zove Fasada festival i mi ga organizujemo i ove godine ću imati drugo izdanje istog tog festivala i eto, nadam se da ćemo, nadamo se najboljim, ja. Nadam se da ćemo u skorije vrijeme uspjeti da pratimo tempo koji Mostar ima i da stvarno na neki način mi edukujemo našu publiku i naše građane o uličnoj umjetnosti i onome šta ona tačno može raditi. Naš cilj je isto tako, mi imamo sad moto i slogan koji zove We Paint, We Educate i We Change, tako je, hvala. To je i kreatorica našeg mota. I kroz naš festival mi smo u prvih godinu dana pokušali da se bavimo jednim od najvećih problema koje Sarajevo ima ih puno, a to je zagađenje vazduha. I pokušali smo da se borimo sa tim problemom, oslikavajući 12 murala koji bukvalno pročišćavaju vazduh, odnosno oslikani su bojom koja uz pomoć fotokatalitičke tehnologije, kada sunce dotakne površinu koja je oslikana tom bojom, ispuštaju se čestice titanijum dioksida koji onda odlazi u atmosferu, hvata i neutrališe čestice smoga i PM 1,5 koje su u stvari jedan od najvećih problema zagađenog zraka u Sarajevu. Ove godine smo nekako odlučili da nastavimo da se bavimo tim problemom i da nastavimo da pokušavamo da ga na neki način stavljamo u pažnju javnosti, jer jako je teško muralima očistiti zrak u jednom ovakvom gradu, ali nekako... Ali spominjući taj problem, valjda će neko drugi početi da se bavi tim. Osim samog problema zagađenja vazduha, mi nekako hoćemo da pokušamo da radimo na ravnopravnosti polova i to je nešto što nam je donekle i primarni cilj i pokušavamo kroz taj line-up, odnosno selekciju umjetnica i umjetnika, da uvijek imamo balans između, prve godine nismo imali, ali evo od ove godine i od sljedeće godine. Sad obećavamo. Sad obećavamo. Prva godina je bila fokusirana na lokalne umjetnike, odnosno BiH umjetnike. Kažem umjetnike jer ne imamo 3 umjetnice koje se bave i nismo mogli od 12 da imamo neku ravnopravnost, ne može.
Jednostavno, matematički, gdje je Maja? Nema, ne može matematički to da bude. Tako da smo se... Gdje je Maja? Ja nek potvrdi će da ne završila to. 12 minus 3 koliko. I želimo da se bavimo tim, ali želimo da se bavimo jednom stvari koja Sarajevo onemogućava u velikoj mjeri, a to je naš zakonski okvir dobijanja dozvole za oslikavanje murala. Ta sama procedura, imam osmijeh s jedne strane, ta sama procedura, potrebno su skoro 3 mjeseca da bi se dobila dozvola za oslikavanje jednog murala. I kroz naš festival... Samo u Sarajevu ili u ostalim? To je samo u Sarajevu. Samo u Sarajevu, negdje ne treba. To je samo u Sarajevu i možda nigdje na svijetu, s kim god pričam. Čudo nije u Spavu. Izvijeni Benjo, kod nas nije jer nismo imali, mislim, gradonačelnika, vi imate nismo drugi problem. Bože moj, u našoj biti tako. Vi imate drugi problem, hvala Bogu, vi ste uspjeli to da spriječite. Vi imate rupu, pa onda možete da radite što hoćete, vi nemate cenzure nikako. Anarhija totalna. Tako da smo mi odlučili, krenuli smo da radimo festival, prošle godine smo skoro obolili, dobijajući sve te silne dozvole i nema šanse da to radimo više na taj način, ajmo se malo vratiti na temelje i ajmo pokušati prvo da riješimo taj zakonski okvir kroz određene stvari. Mislim, bilo je potrebno i edukovati ljude i podizati svijest o muralima i nekako skupljati navijače i podršku od ljudi da bismo mogli uopšte da se bavimo tim. Sad ove godine smo odlučili da ne crtamo toliko murala, nego da otvorimo mi neke panel diskusije sa nekim ljudima koji su donosioci odluka i da pokušamo... Zato ne trebaju dozvole, pa ja. I da pokušamo na tim panel diskusijama da njima predložimo određena rješenja koja će pomoći nama da Sarajevo učinimo galerijom na otvorenom, da Sarajevo učinimo gradom boje, jel? Isto tako da pokušamo da edukujemo ljude kroz određene radionice, grafita, murala, da prikazujemo dodatne filmove i mislim, hvala Bogu sarađujemo jedan drugi festival na vrlo bliske načine i razmjenjujemo ideje i nekako guramo, pomažemo jednim drugima da zajedno rastemo. Tako da, eto, nadamo se da će taj naš pokušaj Street Art festivala više zaživjeti i ne mogu od nas zaustaviti koliko mi možemo raditi, ali tako Sabina. I definitivno ćemo vidjeti sad šta stvaramo iz godine u godinu i na koji način idemo ka tome. I opet moram reći, ovaj podcast o kojem smo malo prije pričali, o kojem je Franki govorio, je vrlo vjerovatno jedna od najboljih stvari koja se desila za cjelokupnu street art kulturu i pogotovo za grafite, jer mislim imati nekoga ko je jedna od najpoznatijih ličnosti u državi, da se bavi tim stvarima i da priča o tim stvarima i da dovodi druge ljude. Mislim, odjednom nekako postalo da writeri postaju neka vrsta javnih ličnosti. I kad dogod si ti u očima javnosti, puno je lakše boriti se za određene stvari, za promjene, nego kad si neko koga niko ne poznaje. I mislim, samo mogu reći hvala ti, vjerovatno ni ja nisam i kad smo sjedli i pričali na krovu, apsolutno nismo imali svijest o tome, samo smo htjeli malo da se ispričamo, da podijelimo nekakve svoje stavove, ali ja napravio takav utjecaj u tome svemu i fakat je napravio veliki korak, mali korak za nas, ali veliki za čovječanstvo. To se stvarno slučajno desilo, to ti nije bilo namjera kad ste kretali. Nije stvarno, kažem, krenulo je sa tim jednim intervjuom s Rolfom i kad je to izašlo i kad smo vidjeli komentare i kako feedback gledalaca, onda sam skontao, ok, sad mogli bi ovo nastaviti. Plus, takva je situacija bila s koronom kad je, ponavljam, sve je stalo i onda smo, ne znam, jednostavno krenuli dalje s tim raditi. Drago mi je što, ako Benjo kaže da je njima lakše raditi svoj posao, to je onda super, to je velika stvar, veliki uspjeh tog podcasta koji je krenuo tako, zajebancija, tako kaže. A kažem, ja recimo dugo nisam bila u Tuzli, šta se sad dešava s tuzlanskom scenom?
što se tiče grafita, ima tu par momaka koji aktivno crtaju. Ne znam kako bi procijenio, možda je sad malo u nekom padu, da tako kažem. Dosta ih se odselilo, dosta nekih drugi opet prestao crtat. I mislim da je prije nekako bilo puno više aktivnih crtača, ali održava se, radi se nešto i imali smo i u Tuzli prošle godine jedan mali grafiti festival na jezerima koji je održan, tako da širi se ta cijela priča, da to podcast je jedna stvar, onda ne znam, mi dugo recimo nismo imali adekvatne i kvalitetne sprejeve. U Tuzli i u Sarajevu, mislim u Sarajevu je bilo par navrata pa je nestajalo, sad imamo recimo i u Tuzli super prodavnicu koja to radi i u Sarajevu, Feksa druga našeg, i onda se stvori, ajmo tako reći, neki krug ljudi i onda je svima nekako u cilju, interesu da se to širi i promoviše i onda kad tako skupa radimo, onda ide nekako i bolje. I mislim da je to ključno, da se treba nekako zajedno, što kaže Benjo, sarađivati i pomagati. Ja sam uvijek nekako dijelio tu filozofiju i taj stav, tako da mislim da zajedno smo jači, što se kaže. Na vama se definitivno vidi da ste jedna zajednica, ja vas prvi put zapravo vidim sve ovdje na okupu, neke od vas prvi put poznajem i lijepo je vidjeti to zajedništvo koje njegujete, zapravo i tu suradnju koju njegujete sve vrijeme. Imate li vi neki pitanja? Ništa, ako neko želi još nešto da kaže, pošto mislim da nam je negdje i vrijeme pri kraju, da ne... Imam ja jedno pitanje. Kaži. Za Sabinu. Jel vam se desilo nekad, recimo, da dobijete određena sredstva od nekih institucija, bilo kojih sponzora, i da negdje zapne, taj sredstva morate vratiti, kako da se mora recimo nositi kao ušte? Nije se desilo, definitivno. Ali smo imali, mislim, momenata gdje je bilo, mi ćemo ovo vratiti zato što ne slaže s našom filozofijom, ali generalno nismo imali te situacije da mi nismo možda mogli ispoštovati. Desilo se jednom primjer prije nego što ćemo ta sredstva dobiti ukoliko dođe do toga da druga strana ima određene zahtjeve, da mi njih odbijemo, odnosno kažemo da nećemo pristati na te zahtjeve i opet su se oni recimo složili sa tim da mi radimo onako kako mi želimo i da će oni, ne znam, nastaviti financiranje. Znači, to je bio pokušaj neke želje ili, ne znam, cilja, ostvarivanja cilja kroz nas, gdje mi kažemo ne, ili odnosno ukoliko se slaže s našom misijom, pristanemo na taj prijedlog, ali nikad nam se nije desilo da nam je, ne znam, projekat neuspješan ili da nismo aktivnost koju smo zamislili završili do kraja. Možda je bila prolongirana, ali isključivo radi vremenskih neprilika. Dobro, da znate da ima i tih situacija. A što vi ste imali to iskustvo? Prošle godine? Ne. Ne. Za budući. Nima, Dobiješ sredstva, imaš sredstva. Dio, ne sad. Ajde na neki način i da u stvari, dok se oni dogovore između sebe, obstruiraju. Ali koje je opravdanje s njihove strane, što s toga reći? Pa mislim da je najveći problem toga ovaj zakonski okvir. Jel baš na to misliš? Zakonski okvir i dogovori sa viših nivoa. Možda nas ne financiraju isti ljudi, pa zato. Nije to stvar sad volje organizatora da nešto uradi, čak ni sposobnosti organizatora da nešto uradi, to je samo stvar nesposobnosti sistema da nađe način da se nešto, mislim ne da izađe u susret, nego sposobnost sistema da funkcioniše. Ničeg drugog, jer... Sposobnost nema ovaj sistem. Ja, to je to. Welcome to Bosnia, where logic makes no sense. Vi imate okolnost u kojoj imate vremenski okvir da potrošite pare i ako ne potrošite morate vratiti. Uvijek ima vremenski okvir kojem su pare koji je mali. Politika se stvari i njima ne odgovara, obstruiraju stvari. Da, u Lesad smo mi u Svukov stvari, dvije struje.
i onda neka su sredstva odobrili i mural čeka da prođe vremenski okvir da se sredstva vrati. Jer oni u stvari komuniciraju to što kaže Benja, izvrši tih zakona, pa da se znam, viših i nižih instanci. I to je sad više i problem i cenzure, jer određeni ljudi ne žele i smatraju iz političke strane da taj mural ne bi trebao da se desi i da bude oskan, zato što imaju neke druge stvari koje već pričaju tu priču. A s druge strane postoji neka druga struja koja želi da se to desi, a s treće strane postoji sistem koji ne funkcioniše na dva nivoa, kantonalnom i opštinskom, i onda neke stvari jednostavno ne možeš da uradiš i ne možeš da se izboriš. Da postoji malo dobre volje, što kažete, na jačoj struji, pa nešto bi se i našlo, jer oni kad imaju volju, oni sve urade. Ali ako nemaju, onda sve mora da ide određenim putem koji je stramputica. A konkretno stvar je o muralu Mirz Delbaš. Koji je problem Koji s već tim, ima dva apsolutno ne shvatam. Ne, mislim da je jedan problem taj što već ima dva spomenika, što ne znam zašto se desilo, moram priznat. Ima problem sa njegovim načinom života van košarka. Ne, nego, znači to je maltene narudžba. To uopšte ne spada pod okvire. Nije narudžba, nego je lična inicijativa organizatora koji žele da kroz svoj rad promovišu legende, pa prvenstveno sarajevskog kulturnog, sportskog života i koji hoće kroz ovaj festival da ukažu čast ljudima koji su na određeni način uticali na našu historiju i na ono što je Sarajevo nekad bilo ili danas jest. I mislim, bukvalno je njihova inicijativa, sad je stvar uplitanja više politike i nečega na šta... Da moraju biti sredstva, mislim, tako ja jest. Sredstva imaju, ali se mora vratiti. Ne, da li je moguće uopšte na neki drugi način to izvršiti? Ne, zato što je potrebna ta jedna dozvola, nešto se desilo ovdje u zakonu, nešto su stavili neki... Pa desilo se to, hoćete sad ovdje da pričamo. Evo imamo ovako, prvo, ako hoćete da dobijete dozvolu za uskavanje murala u Sarajevu, potrebno je, pišite. Prije svega potrebno je naravno imati idejno rješenje, što je sasvim logično, koje je u predmjeru kolorističkom, sa kolorističkim rješenjem, odvojeno, dakle treba idejno rješenje i treba idejno rješenje sa fotomontažom, odnosno mock-upom, sa okolnim pristorom, sa prikazom zgrada i bilo koje okoline, svega što se nalazi okolo, dakle moraš mi detalj, American i total jednog zida i tog idejnog rješenja. Nakon što dobiješ, što imaš idejno rješenje, potrebno je da dobiješ zemljišno-knjižni izvadak za koji se plaća određena taksa koja čini mi se 20 ili 15 maraka rija. 5 maraka, hvala. To je operativac koji iskuplja sve stvari, jel? Onda koliko nam je katastarska čestica? Koliko? 11 ili 16 maraka, hoće li neko zbrajati pare? Koliko treba? Gdje je Maja? Gdje je Maja? Ja je Maja. Znači, dobijemo katastarsku česticu, dobijemo zemljišno-knjižni izvadak. Kad imamo katastarsku česticu, zemljišno-knjižni izvadak, idejno rješenje, treba nam elaborat radova, odnosno način na koji se taj mural postavlja, što je u suštini opis. Prvi dan postavljamo impregnaciju, drugi dan radimo skicu, treći dan radimo sa ovim bojama, s onim bojama, od toliko do toliko sati, jel? Nakon što imamo taj određeni elaborat, potrebno je sada da se dobije i od ovog upravnika zgrade, da li to Sarajevo Stanoki, upravitelj ili neko drugi dokument, koji se koristi da bi se potvrdio obrazac ZX10, kako zove onaj obrazac? CZ, koji je potreban da bi se dobio taj obrazac, jel? Da bi se potvrdio taj obrazac, a taj obrazac je u stvari jedan dokument na kojem je potrebno navesti ime i prezime osobe, jedinstveni matični broj, broj lične karte, kvadraturu stana,
tog etažnog vlasnika ili tog prostora, njegov potpis, jako je teško dobiti te lične podatke, razumijete, nije će svako da da broj lične karte i jedinstveni matični broj. Nisu ljudi budale, ima raznih prevara. Uglavnom, kad se taj obrazac popuni i kad se dobije taj papir od upravitelja, onda se može ići u opštinu, ali ne može se još uvijek ići u opštinu, jel da nije, nešto mi fali. ZKKČ, fali mi jedan papir, ZKKČ, elaborat, upravitelj, skica, saglasnost stanara je obrazac, jel? I to zavisi od opštine do opštine, imamo razlike u tome kako se obrazac, kako se saglasnost stanara dobijaju, pa na primjer u opštini Liđa, potrebno je 50% stanara da se potpiše, 50% ili iznad, u opštini Novi Grad je isto tako potrebno, to je vrlo lako, jel? U opštini Novo Sarajevo potrebno je da se da potpisi stanara pređu 50% ukupne površine jedne zgrade. Dakle, ako imamo 2 stana koji su po 200 kvadrata i 4 stana koji su po 15 kvadrata, dobro, nismo došli do centra, idemo od grada po opštinama. Onda, dakle, mora 50% površine, ukupne površine zgrade zajedničkih prostorija, ovih, kako zove, privatnih prostorija i poslovnih prostora. Nemojte zaboraviti na poslovne prostore, ne slučajno. Djeca ste čudno gledali. Ma dobro, hajde doći, ja nekad te godine. Ne demotiviši ljude. Ja sam motivisan, slušajte kako vatreno pričam o tome. Super teme. Tako, jes. Trebao bi ti otvoriti agenciju za vađenje. Ovako, nemojte, zbunjujete me, ne znam sad dok sam došao, moramo ispočetka. Puste sebi od 24 minuta do 30. U opštini centar je potrebno imati 100% potpisa, iako u opštini centar ni u jednoj zgradi ne živi 100% ljudi, dakle nema ni jedna zgrada u opštini centar koju svi stanovi zauzeti. Ako je žena u Australiji, ja moram taj ZSC 50.000 obrazac da joj pošaljem poštom, DHL-om, da se ona tamo potpiše i da mi da svoju ličnu kartu i ostalo koji vjerovatno nema naše dokumente, a njen australijski dokument nije validan u mojoj državi. Razumijete? Znači kad ja skupim to sve, onda moram da popunim još formular za dobijanje dozvole za oslikavanje murala i da odnesem sve to zajedno u opštinu i oni kad u opštini to sve dobiju, onda pošalju to u Zavod za izgradnju i planiranje kantona Sarajevo koji treba da pošalje svog stručnjaka urbanistu, da ode na lice mjesta i da vidi da li taj mural ima veze sa okolinom i sa urbanizmom određenog prostora, da se vrati nazad u opštinu i ako on ima pozitivno mišljenje, onda opština može da izda rješenje o oslikavanju murala. Zaboravili smo opštinu Stari Grad, zato ni oni ne znaju koja je procedura. Šalim se, sigurno ima ljudi koji znaju. Sad, nisu ovdje. Ako smo u općini Novo Sarajevo, za oslikavanje određenog murala potrebno je uplatiti depozit od 1000 konvertibilnih maraka koji će biti vraćen u roku od godine dana zato što dozvola za opštinu Novo Sarajevo ili općinu traje i važi samo godinu dana i može se produžiti naravno. Ukoliko se predmetni projektni predmet ne skine sa tog zida, odnosno ukoliko se taj zid ne vrati u prvobitno stanje koje je vjerovatno bilo išarano raznim drugim stvarima, onda opština zadržava 1000 konvertibilnih maraka i u slučaju produženja te dozvole, tih 1000 konvertibilnih maraka ostaje dok god traje ta dozvola. Općina i Liđa u većini slučajeva mora, pored Zavoda za izgradnju i planiranje, da kontaktira Ministarstvo saobraćaja i da traži njihovo lično mišljenje, dakle opet neko iz Ministarstva saobraćaja mora da ode na teren da vidi da li je sa saobraćajne strane to u redu da se nalazi taj mural tu, odnosno hoće li neko slučajno pogledati u taj mural pa opaliti nekog drugog ispred sebe i doživjeti nesreću. Da bi stvari bile još jednostavnije, imamo tu činjenicu da je većina zgrada koje se nalaze u općini Centar i općini Stari Grad pod zaštitom Zavoda za zaštitu nacionalnih spomenika koji je pri Ministarstvu kulture i sporta. Dakle, ako želite da crtate neki mural, općina mora slati opet dopis Ministarstvu kulture i sporta, odnosno Zavodu za zaštitu nacionalnih spomenika koji mora poslati nekog svog na teren koji će odrediti da li je taj mural tu treba da se nacrta ili ne treba. A
pošto imamo ministarstvo to isto na općinskom nivou i na federalnom, odnosno na kantonalnom i na federalnom nivou, svi znamo da je federalni nivo iznad kantonalnog nivoa, jeli? I ako ljudi na kantonalnom nivou kažu ovo je super, moglo bi se crtat, postoji federalni nivo koji je u ličnom sukobu sa kantonalnim nivom, zato što kantonalni nivo, odnosno kantonalnu vlast ima jedna stranka, a federalnu vlast ima druga stranka. Da kantonalna vlast ne bi mogla da radi sve ono što želi, federalna vlast je uvela zakon da su općine Centar i Stari grad, skoro u svom globalu, proglašene zaštićenim pejzažom i da bi se neki mural crtao i slikao, moramo se javiti federalnom nivou i Zavodu za zaštitu nacionalnih spomenika i oni će sigurno reći ne, ako i na jedan način osjete da kantonalni nivo želi tu inicijativu da realizuje. I to je jedan od razloga zbog kojeg se mural Mirz Delbašiću jako teško može desiti. Reče da je problem Sarajevo Tuzla, pa pošto je Kinđer Tuzlak. A može biti da i to, nikad ne zna. Sad je moje pitanje, kako jedan mural u Sarajevu postoji? Što nije bilo toga. To je nešto. Nije bilo. Ne, to nekad nije bilo toga i tad dok nije bilo toga nacrtano je 3 murala su nacrtana. A kako ostali murali postoje? Hvala Riji koji ide i skuplja ove dokumente. I tako je, bravo Rija, hvala ti. Riji koji ide i skuplja te dokumente i zahvaljujući entuzijazmu ove cjelokupne grupe koja ovdje radi, trudi se i pokušava da nešto uradi od ovoga grada. Mislim, mojim indijancima. Hvala ti na ovom presjeku gdje živimo i zašto. I par puta nam se znalo desiti da su se ljudi pozivali na Dejtonski sporazum i kao razlog po kojeg se ne može crtat mural na njihovoj zgradi. Sjajno. Trebala kopija Dejtonskog sporazuma. Jeste, morao sam donijeti da pokažem. Mislim da s ovim how to možemo završiti današnje druženje, jer ne znam šta da kažem poslije ovoga, osim hvala vam što još uvijek radite u ovim uslovima. Hvala vama što nas podržavate.